J'ai mal à ma France. J'ai mal à ce pays qui fut jadis un phare et qui doute aujourd'hui de sa propre lumière. J'ai mal à ces visages fermés, à ces cœurs qui se méfient, à ces mots qu'on n'ose plus dire de peur d'être jugé. J'ai mal à ma France parce que je la vois se faner d'avoir trop oublié son âme. Elle court, elle s'agite, elle produit, mais elle ne respire plus. Et dans cette agitation sans horizon, quelque chose de sacré s'est perdu. La confiance, la tendresse, la foi dans le lendemain. Je n'accuse personne. Je parle avec ce tremblement qui vient quand on aime trop pour se taire. J'ai mal à ma France parce que je l'aime, justement. Parce que je l'ai vue forte, généreuse, inspirée, et que je la retrouve fatiguée, divisée, inquiète. Parce que j'entends trop souvent dire « À quoi bon ? Tout est fichu, plus rien ne changera. » Mais si tout était perdu, pourquoi mon cœur saignerait-il encore ? La douleur est la preuve que l'espérance n'est pas morte. Je vois des soignants pleurer dans les couloirs d'hôpitaux qu'ils tiennent à bout de bras. Je vois des enseignants usés qu'ils continuent pourtant à croire qu'une parole peut encore sauver un enfant. Je vois des agriculteurs, des artisans, des policiers, des mères seules, des bénévoles, qui chaque matin se lèvent pour servir un pays qui semble les avoir oubliés. Je vois des jeunes désorientés, des anciens isolés, des familles éclatées, des travailleurs précarisés. Et je me demande comment en sommes-nous arrivés à douter de notre propre bonté. La France n'a pas toujours été un modèle, mais elle a toujours été un repère. On venait ici pour apprendre la liberté, pour goûter la fraternité, pour entendre une langue qui faisait lever les âmes. Aujourd'hui, cette langue sert trop souvent à se blesser. Elle blesse sur les réseaux, dans les débats, jusque dans nos familles. On ne discute plus, on s'affronte. On ne cherche plus la vérité, on cherche à gagner. Et pourtant, la vérité ne se gagne pas, elle se serre, elle s'honore. J'ai mal à ma France quand elle oublie qu'elle est née de la rencontre du courage et de la foi, quand elle préfère la dérision à la réflexion, quand elle se méfie de ses propres racines, comme si aimer ce qu'elle est revenait à haïr les autres. Mais aimer son pays, ce n'est pas fermer la porte, c'est en ouvrir les fenêtres. C'est dire, regarde, voilà d'où je viens. Entre si tu veux, mais respecte la maison. J'ai mal à ma France quand elle croit que la valeur d'un être se mesure à son compte en banque, à son diplôme, à sa popularité. Quand elle oublie que la vraie richesse, c'est d'avoir un cœur encore capable d'aimer, même après les déceptions. J'ai mal à ma France quand elle s'habitue à la vulgarité, au mensonge, à la superficialité, quand on préfère faire le buzz plutôt que faire le bien, quand le bruit remplace le silence et que le vacarme devient notre oxygène. Mais un peuple qui n'écoute plus le silence finit par ne plus entendre son âme. Je ne crois pas que la France soit morte. Je crois qu'elle est malade de peur et de solitude. Elle a besoin de retrouver la lenteur, la gratitude, le goût de la parole donnée. Elle a besoin de redécouvrir ce que veut dire servir sans attendre, aimer sans condition, pardonner sans s'effacer. Elle a besoin d'une conversion du cœur, pas une réforme, pas un décret, une conversion du cœur. Je voudrais qu'on ose encore rêver d'un pays où la main tendue ne serait pas suspecte, où le sourire ne serait pas un signe de naïveté, où la foi, qu'elle soit religieuse ou laïque, serait respectée comme une force intérieure, non comme une faiblesse. Je voudrais qu'on enseigne à nouveau aux enfants la beauté du courage, la noblesse de la vérité, la grandeur du don. Je voudrais qu'on remette la poésie dans les écoles, la musique dans les rues, la justice dans les gestes et la paix dans les mots. Je voudrais qu'on cesse de se demander ce que la France doit nous donner et qu'on se demande plutôt ce qu'on peut lui offrir.
J'ai mal à ma France parce qu'elle ne s'écoute plus. Elle parle sans s'entendre, s'indigne sans comprendre, condamne sans connaître. Et pourtant, je la crois encore capable du meilleur. Parce que je l'ai vue dans des drames se relever, tendre la main, s'unir, prier, chanter, même dans les ruines. Je l'ai vue après des tempêtes se rassembler autour d'une flamme, d'un drapeau, d'une cathédrale blessée. Je l'ai vue pleurer ensemble, et c'est là, justement, qu'elle était la plus belle. Je n'ai pas la prétention de la sauver, mais je veux au moins la réveiller. Je veux lui rappeler que le mal n'a jamais le dernier mot, que la haine n'a jamais bâti un seul pan, que la peur n'a jamais fait fleurir un seul champ. Ce qui sauvera la France, ce ne sont pas les discours ni les slogans, ce seront les gestes invisibles, les pardons silencieux, les fidélités quotidiennes. Ce sera le père qui s'excuse auprès de son fils, l'infirmière qui revient malgré la fatigue, le boulanger qui fait crédit à la vieille dame du quartier, l'enseignant qui croit encore qu'une phrase peut changer une vie. Ce sera toi, moi, nous, dans la simplicité des jours, qui feront renaître le pays par contagion d'amour. Oui, j'ai mal à ma France, mais je la vois encore capable de lumière. Je la vois dans les yeux d'un enfant qui tend un dessin à sa maîtresse, dans la main d'un jeune qui aide un vieil homme à traverser la rue, dans le silence d'une église où quelqu'un, sans savoir pourquoi, allume une bougie pour un inconnu. Je la vois dans les regards qui pardonnent, dans les rires qui survivent, dans les bras qui s'ouvrent. Cette France-là ne se mesure pas, ne se filme pas, ne se commente pas. Elle se vit. Et c'est celle-là que je veux servir, aimer, protéger. Alors, je vous le dis du fond du cœur, ne laissez pas la lassitude gagner. Ne laissez pas la peur faire taire ce qu'il y a de bon en vous. Ne croyez pas ceux qui disent que c'est fini. La France, ce n'est pas un passé révolu, c'est une promesse en devenir. Et cette promesse, c'est à nous de la tenir. Non pas en criant plus fort, mais en aimant plus vrai. Non pas en cherchant des coupables, mais en devenant responsable. J'ai mal à ma France, oui. Mais je sais que la douleur, parfois, précède la guérison. Et je crois que notre pays traverse non pas une fin, mais un passage. Un passage difficile, mais fécond. Parce qu'au bout de la nuit, il y a toujours une aube. Et cette aube viendra, je le crois, le jour où nous comprendrons que la vraie grandeur, ce n'est pas d'avoir raison contre les autres, mais d'aimer assez pour se battre pour tous. Alors levons-nous, pas contre, mais pour la justice, pour la vérité, pour la paix, pour la dignité. Levons-nous pour redonner à ce mot « France » la beauté qu'elle mérite, non pas par orgueil, mais par gratitude. Car ce pays, malgré tout, nous a fait. Il nous a appris à penser, à parler, à espérer. À notre tour, apprenons-lui à guérir. J'ai mal à ma France, mais je l'aime trop pour cesser d'espérer. Et je sais que tant qu'il restera quelque part, ne reste qu'un cœur prêt à aimer plus qu'à juger, la France ne mourra jamais.